آخر محطة d lmut, mi ara yemmet bnadem, wagi d l'arrêt aneggaru, dayen, dinna mi k-id-yusa lexbar, neɣ teḥḍer dinna, ad d-tiniḍ: إنا لله وإنا إليه راجعون. Tagi d l'aya, llant laḥadit katira i d-iweṣṣan fell-as, bac ur nɣeffel ara fell-as. Mbeɛd lmeyyet-nni, ara naweḍ kamel aytmaten, mi ara t-nsiweṣ aẓekka-is, neǧǧa-t anda ara naweḍ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yeɣfil ara f dduɛa, iqqar-asen i ṣṣuḥaba: gma-twen ata yenṭel, استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Lmeyyet-nni mazal yeḥwaǧ dduɛa-nneɣ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-asen: semḥet-as i gma-twen i nenṭel tura, u ḍelbet Ṛebbi bac ad t-itebbet limtiḥan aneggaru, xaṭer yewɛer mi ara d-yaf Munker wa Nakir zdat-s, di ṭṭlam weḥd-s, deg uẓekka weḥd-s, ad s-nedɛu bac Ṛebbi ad s-yefk lkuraj, u ad s-ixdem afud, u ad t-itebbet عند السؤال, akken d-yenna Ṛebbi fi surat Ibrahim, l'aya 27: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ama di ddunit, ama di laxert, axxam amezwaru n laxert d aẓekka, i lxitam, inek: فإنه الآن يسأل.